Nos nos tin eleccionnan di reina cu ta bay cuminsa, nos tin esey ta bay tuma lugar den den Renaissance Convention Center. Prome biaha nan ta haci esaki eyden den e estilo aki y asina tin e poco poco e actividadnan di carnaval lo bay continua tambe. Pero tin tur su problemanan manera nos sa un carnaval sin problema no ta carnaval. Esey tambe ta parti di e programa. Sin mas pawe meinta, nos tin tambe otro invitadonan ku nos lo kombersá ku nan durante e dos oranan aki. Deseando bo un felis mainta. Danki pa bo ta eskohé nos, pa bo ta huntu ku nos asina aki pa nos por kompartí e mainta aki. Promé ku tur kos, nos ta bai un rato asina aki awe den historia, kaminda nos a hasi un resumen spesial. Awe ta un dia ofisial na Merka, laga nos bai na Merka, ku tur presidentenan di Merka ta keda huramentá, nan ta huramentá pa bira presidente riba un dia manera awe. Laga nos ban wak rato sa riba den historia kiko a sosodé awe, 20 di yanüari den historia. 20 di yanüari ta un fecha ku Merka ta huramentá su presidentenan. Den nos edishon di awe nos ta pasa riba algun di e presidentenan merikano ku a huramentá riba un dia manera awe. Riba un dia manera awe na 1937, I, Franklin Delano Roosevelt. Ta huramentá pa su di dos término. I ta e úniko ku a sinta pa kuater temporada komo presidente. Pasó na aña 1951 nan ta ratifiká e konstitushon ku ningun presidente no por bai mas ku dos término na poder. Presidente Roosevelt a keda eligí pa su di promé término na 1932 i a huramentá dia kuater di mart. Pero despues, mas lat durante aña, nan ta ratifiká e di 20 amienda ku ta hasi ku pa tur Futuro presidente, e fecha di awe ta bira e dia di inauguracion presidencial. Franklin Roosevelt ta gana eleccion presidencial na aña 1932, 36, 40 y 44. Riba un dia manera awe na 1961 ta huramenta John F. Kennedy como e di 35 presidente. Awe na 1969 Richard Nixon ta huramenta como e di 37 presidente. Awe, na 1981, Ronald Reagan, e eks aktor di pelikula i host di televishon, ta huramentá komo e di kuarenta presidente. Riba un dia manera awe na 1981, algun ora despues ku Reagan ta huramentá i bira e di kuarenta presidente, sekuestradornan ta laga den libertat 52 merikano sekuestrá na embahada merikano na Teheran, Iran, despues di 444 dia konosí komo Iran Hostage Crisis. Dia 4 di novèmber 1979 e krísis a kuminsá na momento ku studiantenan militante iraní hopi rabiá pasobra e gobièrnu di Merka a permití pa e shah derotá di Iran biaha pa New York pa risibí tratamentu médiko. E studiantenan ta invadí e embahada na Teheran i ta tuma tur merikano komo rehen. Riba un dia manera awe na 1989 e di doshen aniversario presidensial ta tuma lugá na momento ku George HW. Bush ta huramentá riba e mesun Beibel ku e promé presidente George Washington a usa na 1789. Riba un dia manera awe na 1993 ta huramentá Bill Clinton komo e di 42 presidente. Awe na 2001 ta huramentá George W. Bush komo e di 43 presidente. Riba e mesun fecha aki na 2009 temperatura na Washington DC tabata vris. Barack Hussein Obama ta huramentá komo e di 44 presidente. Barack ta hasi dòbel historia pasobra e ta bira e promé presidente di kolor ku ta gana un elekshon. Constitution of the Un dia United manera States. awe na 2017, den un culminacion y crecemento extraordinario, despues di un aña di un campaña turbulento, ta huramenta Donald Trump como e di 45 presidente. Riba un dia manera awe na 2021 ta huramenta Joe Biden como e di 46 presidente. Y riba e dia di awe di 2021 ta marca otro historia paso Kamala Harris ta huramenta como e prome hende muher di color cu ta bira e di 49 vicepresidente di Estados Unidos. Y nos a cuminsa cu e parti informativo. Recientemente ATA a invita prensa pa un desayuno na Radisson Blu y a informa nan tocante e logronan di turismo na 2022 como tambe e plan pa 2023. CEO di ATA, esta Ronella Cruz, a comenta cu tin varios punto importante den turismo na 2023, entre nan embeyecimento di algun area y tambe papiando over di e guera di Ucrania como tambe frontera cu Venezuela. Fabiola Angela Hernandez ta conta nos esaki. Ata a duna un presentacion na prensa tocante e logronan den turismo 2022 como tambe e plan y vision pa 2023. CEO di ata esta Ronella Cruz a comenta cu a trece dilanti diferente punto entre nan un recorte den e presupuesto pa 2023. Tin diferente punto cu nos a trece dilanti, pero laga mi para keto riba puntonan di atencion, manera nos a nos a trece dilanti tambe. Claro, nos ta mira cu e aña aki lo sigui crece, pues pa cuminsa cu esey. Pero dentro di esey en berdad nos tin diferente fenomeno cu mester atencion. Un di nan ta nos por trata e berdad cuminsando cu e topico di reforma fiscal. No ta desconoci cu ata a bin dilanti riba e topico aki. Nos a boga pa diferente punto, entre otro e parti di ata su presupuesto mes ta parti di reforma fiscal. Pues nos ta ta na mesa na varios ocasion pa indica kico ta e minimo cu ata tin mester pa no risca e actividadnan y e exito cu turismo a conoce durante di añanan. Nos no a logra nos meta, pues en berdad e reforma fiscal a resulta den un presentahe di 7.1% di e room tax cu ta 12.5% cu ta bou di locual nos a boga p'e. Pues awor aki ta cuestion di monitorea impacto, kisas nos no ta mira e aña aki, pero kisas añanan cu ta sigui. Esey ta uno. E otro aspecto ta tambe cu e ta conduci na costo mas halto di haci negoshi y aki ata lo haci dos cos, nos lo sigur sigura cu e demanda no ta worde impacta door di esaki y monitorea esaki di cerca. Entre otro door di e reforma fiscal, pero nos mester ta consciente cu tin diferente otro aspecto kinan cu ta impacta e costo di un vacacion pa Aruba, pues e punto ta cu nos lo monitorea y zorg pa e demanda no baha, esey ta lo ultimo cu nos kier. Como tambe un otro punto di interes ta e vacation rentals, na unda a informa cu un 25% di turistanan cu a bishita Aruba aña pasa a keda den e tipo di acomodacionnan aki. Un otro punto cu lo sigui haya su atencion ta e parti di vacation rentals. Hopi biaha nos ta papia di Airbnb, pero formalmente ta e sector di vacation rentals. Y aki 25% di nos bishitantenan cu a bishita aña pasa a keda den un tipo di acomodacion asina aki. Pa nos e ta bon pa tin e balansa pa sector hotelero ta bay bon, sector di timeshare ta bay bon y akinan tambe pa e sector ki tambe bay bon, pero tur hende mester cumpli cu e pago di impuesto y pagonan cu gobierno ta exigi. Si paga, por ehempel, e room tax debidamente, esaki ta beneficia ATA tambe y ta beneficia turismo den su totalidad. Y tur hende mester participa di un manera husto. Pues esey lo sigui pusha pa esey y pa Departamento di Impuesto sigui pone prioridad y finalmente logra ehecuta resultadonan concreto riba e area aki. Pero tambe lo sigui wak e calidad di loke ta wordo ofrece y equipa e sector aki cu tur locual tin mester pa asina e calidad di producto cu ta ofrece ta digno di marca Aruba. Otro punto cu a trece dilanti tambe ta cu ATA lo sigui monitorea e situacion na Ucraina, lo monitorea y ta participa ora cu por y ora mester. Nos a sa ta na mesa caba pa loke ta trata e tematica di reapertura di frontera cu Venezuela. Esaki tambe ta parti di totalidad di turismo y a caba nos a haci analisisnan preliminar di kico esaki lo por kemen pa loke ta trata fluho di turismo pa Aruba. Esakinan ta algun di e puntonan di atencion cu a worde treci dilanti pa ata, pa un turismo cu lo ta normalisando e aña aki. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Trenoticia. Den kuadro di Dia di Betico, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a kuminsá ku bishitanan na skolnan básiko rònt di Aruba pa mira kon e skolnan aki ta preparando pa selebrá e dia aki. E promé dos skolnan riba e ruta ta Prinses Amalia Basisschool i Dominicus College Basisschool. Varios skol na Aruba ta preparando pa selebrá e Dia di Betico i en konekshon ku e selebrashon aki, tradishonalmente Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, ta bishitá algun skol básiko pa konta alumnonan di e bida i logronan di Betico Croes. Pero tambe e mandatario ta nota e entusiasmo pa e dia spesial aki i kon bon prepará nos muchanan ta den historia di e gran libertador Betico Croes. Prome skol ku e mandatario a bishitá ta Prinses Amalia Basisschool. Mi tabata tin e honor di por a kombersá ku e alumnonan di klas sinku. Nos ta huntu den un lokal i nos por a papia di Dia di Betico, pakiko ta un dia importante i tambe e importansia pa nan por sigui karga no solamente e dia i e selebrashon pero prinsipalmente e ideologia i ohalá ku nan tambe por wòrdu inspirá pa logra kosnan grandi pa Aruba. E klas ta hopi, e klasnan ta hopi bon prepará, nan konosé E historia di Betico esei tambe ta algo ta yena mi cu naturalmente hopi hopi placer y orguyo pa mira cu nos muchanan sa ken ta Betico y esei ta e responsabilidad mi ta kere mas grandi cu anos tin di nos generacion pa traspasa na nan ken ta Betico, kico Betico a haci, su lucha, su bida, principalmente su sacrificionan pa awe nos ta biba den un pais liber. Mi ta gradici Prinses Amalia Basisschool, e docentenan tambe, alumnonan tambe, e ta un mainta hopi agradabel. Feliz Dia di Betico di Princesa Amalia Basisschool! Dominicus College Basisschool tabata e siguiente stop pa Prome Minister. Nos a kuminsá ku bou di e kiosk kaminda nos ta sinta ku tur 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 e alumnonan i tabata ta un momento hopi agradabel i despues nos a bishitá dos klas. Muchanan ta hopi bon prepará i nan ta hopi interesá den den Betico, den kosnan, den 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 su bida. Rutinario y y ami ta pa mi tambe ta importante pa mi enfatisa cu ta un persona comun y coriente cu tawata tin un soño berdad pero comun y coriente mescos cu tur mucha cu nos ta papia cune na scolnan y ohala cu e storia di Betico inspira nan y cu nan realisa cu nan cada un por tin un pida Betico den nan y logra cosnan hopi grandi pa Aruba. Ta gradisi na Juffrouw Caroline, na tur e docentenan aki na Dominicus College y tur e alumnonan ta tuma ainda atrobe hopi hopi agradabel. Den e dianan benidero, Prome Minister lo sigui ku e bishitanan na vários skol rònt di Aruba. Kedando den e tema di Dia di Betico, den un konferensia di prensa, Komishon Selebrashon Dia Nashonal a trese vários informashon tokante Dia di Betico. Presidente di e komishon, Lionel Dirks, ta elaborá riba diferente aktividatnan ku lo tuma lugar riba Plaza Betico Croes. Ku ta e siman unda ku nos ta bai selebrá un biaha mas Dia di Betico, Dia di nos Libertador Betico Croes, di kual Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal, Departamento di Kultura i Ministerio di Kultura un biaha mas ta preparando pa organisá algun eventonan grandi en konekshon ku e dianan nashonal ku ta nos dilanti. Kuminsando djadomingo awo pa nos habri e siman di e selebrashon di Dia di Betico, aktividat di famia, sigui pa dia 24 Di januari, un dia promé ku Dia di Betico, nos ta bai tin e manifestashon kultural. Esaki lo bai tuma lugar ariba Plaza Betico Croes, kuminsando for di seis ora i media tardi kaba. Ta bai tin benta di kuminda, benta di kos dushi, artesania. Nos a komprendé ku di e komishon di tènt ku ya kaba no tin mas espasio pa personanan. ku lo kier bende kos dushi ku e kome mirando ku despues ku e komunikado a sali den medionan di komunikashon den un rato a logra yega na 35 grupo di personanan ku lo bai tin un tent disponibel. Sekermente ku ta bai tin hopi ku e kome, hopi kos dushi, artesania lokal ariba Plaza Betico kuminsando for di seis or i mei. Nos a kuminsá suave unda ku ta bai tin kaha di òrkel sigui pa típiko brindis I pa ochor e programa ofisial di e manifestashon kultural unda ku nos ta bai risibí nos mandatarionan di nos pais i tambe e konsierto ku e aña aki ta bou di guia den maestro Raul Piar ku ta bai tin por lo menos un dieskuatro artista invitá di diferente generashon di diferente edat ku lo bai presentá diferente kansionnan di Aruba i kansionnan klaro ku ta papia riba e lucha di nos gran libertador Betico Croes. E programa ta bai ta variá ku diskurso, baile, poema i finalmente pa nos klausurá e e anochi di manifestashon kultural nos ta bai tin presentashon di e maestro internashonal, nos músiko i talentoso Robert Shandor hunto ku su grupo Robert i su Solo Banda Show. Esei ta e programa práktikamente pa dia 24. Djei nos ta prepará pa e siguiente dia ku ta dia di Betico for di nuebe or di mainta. Un bia mas nos ta invitá nos komunidat Pa ta riba Plaza Betico Croes, unda cu nos ta bay tin e ceremonia protocolar cu nos mandatarionan, Gobernador di Aruba y den e caso aki tambe grupo di coro bou di encargo di juffrouw Exeline Figueroa, dedicacionnan di poema y tambe discurso di nos mandatarionan y ponimento di flor manera custumber na e statua di nos gran Libertador Betico Croes. Y di cual di ki banda, den nomber di nos tur di Comision Celebracion di Dianan Nacional, Nos ta haci un invitacion na nos comunidad en pa asisti na e dos dianan grandi aki, e manifestacion cultural y tambe e e mainta di e ceremonia protocolar cu lo bay tuma lugar tur esakinan riba Plaza Betico. Y den otro informacion, Island Finance recientemente a bishita tres diferente scol pa cumpli cu nan cu iniciativa pa e scolnan haya material pa e studiantenan haci deporte. Esaki ta iniciativa Sport with Love. Tur a haña oportunidat pa traha riba un lista di ekiponan ku e muchanan mester mester i por hasi uso di dje pa praktiká deporte. Nos kolega Patrick Everon ta konta nos e storia aki. Island Finance Aruba resientemente a hasi un rekorido na diferente skolnan di Aruba i asina aki entregá un donashon den forma di materialnan pa spòrt na skol. Esaki ta e inisiativa di Island Finance titulá Sports with Love. Country Manager di Island Finance, Ivy Simon, ta splika un tiki mas tokante e rekorido ku a forma parti di e inisiativa Sports with Love. Sports with Love ta un programa na unda ku Island Finance a disidí di yega mas serka e komunidat di Aruba ku e proyekto Deporte. Deporte, manera nos tur sa, ta algo hopi esensial awendia, vooral na kaminda ku nos ta kumsa ku nos muchanan. I pa es rason kinan nos a kumsa, nos a bin ku e idea na unda ku nos ta bishita e skolnan, yamando e kabesantenan i asina pa nan por duna nos e nesesidat di kada skol i e materialnan ku nan mester. I asina e proyekto kinan a kumsa kaba na Aruba Kuater aña. Esaki ta di kuater aña ku nos ta aserkando tres skol pa aña. Aña pasá nos a bishitá dos skol, tres skol, dos biaha, i e aña akinan nos a kumsa trempan den aña. Normalmente nos ta aserká skoa, atraves di skoa nos ta haya un lista di e skolnan ku nos por aserká, pero tambe atraves di e programa akinan mi por bisa dus E kabesantenan, e sportlerarnan ku ta interesá, manda nos un email òf hasi un yamada na Island Finance i nos ta sigur sigur willing pa tene esaki na kuenta i asina nos por yuda e skolnan ku ta den nesesidat. Un total di tres diferente skol a risibí e donashon di materialnan pa spòrt. Aki ta trata di Filomena College, Kolegio Frère Bonifacius i Kolegio Felipe Bitrón. E kabesantenan di e skolnan a kompartí algun palabra di gratitut i keda hopi kontentu ku e donashon aki. Masha masha danki, mi ta kontentu ku nos a haya tur loke ku nos a pidi, esei no ta pasa hopi, pero sigur sigur ku un kurason hopi agradesido, danki na Island Finance ku nan Sport with Love, ku e bunita logo aki tambe mi ta wak awe mainta, dus danki, anto mi kier a tende nos muchanan, boso ta kontentu ku esakinan? Nos ta pidi un aplauso di parti di tur esnan presente pa Island Finance pa e gesto aki. Mi ke hasi uso akinanan di e oportunidat pa naturalmente gradisí pa tur e materialnan ku nos a haya di Island Finance. Materialnan di deporte ta. Ku tempu nan ta birando mas i mas karo, dus tur esakinan ta kosnan ku ta hopi bon bini akor aki pa yuda nos muchanan den nan desaroyo físiko, den nos lèsnan di gym. E lo ta un hopi bon uso pa nos, pa nos tin di pa nos mucha chikitonan di kuater aña te ku diesdos aña, pa tur por hasi bon uso di e materialnan aki. Un palabra di masha danki mes pa esaki. Ora nos haña email for di Island Finance, nos ta ta masha contento mes, hopi agradecido tambe cu nos a haña e oportunidad aki pa haña e materialnan aki pa e muchanan, cual ta ta hopi necesario mirando cu nos no ta tin mucho material pa gym. E docente di gym ta hopi contento mes cu e materialnan pa asina nos por sigui cu e deporte na scol y trece e animo di muchanan pa nan por sigui haci deporte cual ta hopi importante no solamente pa e parti fisico pero tambe e parti social emocional unda nan lo por siña hunga cu otro y haci mas amigo cu otro. Ami ta Patrick Ivoron pa Telenoticia. Hopi hende no ta para keto i pensa riba trabou ku tin tras di trahamentu di body piecenan den karnaval. Nos simplemente ta para na banda i gosa e resultado, e kolornan, e pluma i e glitter. Pero ademas di e pashon, e ta eksigí abilidatnan partikular pa deseñá i krea e frame di por ehèmpel un body piece. Awor GB van der Hans, ku tin kasi kuarenta aña ta produsí e revista Bakanal, ta presentá un segmento nobo. Mas ku konservá memorianan di karnaval den un revista, awe e ta duna nos un idea di kiko ta pasa tras di kortina den preparashon pa paradanan. Ata nos aki ku e edishon spesial, Gibilogia. Awe ku nos tin ku nos Chris Dammers. Chris Dammers ta un partisipante hopi aña kaba di ku karnaval. Diferente grupo por partisipá kuné. I nos ta kinan ku bo awe pasobra ku nos a wak un par di potrèt no di un prosedura inisial pa bo yega na un produkto final ku bo ta wak den parada. Anto hopi biaha bo no ta wak esaki. Hopi hende, hopi biaha hende no sa kiko ta kiko ta e preparashonnan promé ku bo yega te na parada. Konta nos algu di esei. Kiko ta tuma, dus e trayekto ku ta tuma, ku tin ku tuma promé ku bo yega na produkto final di un body piece òf un sekshon òf whatever ke ta den karnaval. Ok, na prome lugar danki pa e oportunidad. Manera mi a bisa tambe ta habri, pasobra tin hopi cu nos tur por siña di otro, ma sigur esaki ta e manera normal cu nos a bin ta traha diferente aña. Kinan bo tin unu caminda bo tin laswerk cune, Ke men bo ta, si, si, si nos mira e tekening abou prome, ta kaminda bo ta kuminsá, un hende ta trese un idea. Oh, si mi kier a puntra bo, si mi, si mi kier a ken ta trese idea? Un hende, mane, sa, sa ke ta un sekshon, un hende, un, un grup lider ta trese nos ke bai traha tal, tal kos, i e ta bin kinan un dia, un dia nos ta sinta un rato, kon ta hink'é den otro. E sun ka trese esaki a trese e kartonnan aki kòrtá kaba ku un sírkulo di unda nos a pone bo tin ku wak e komo spiegelbeeld. So e otro banda ta bai tin e mesun diseño tambe. Anto nos a pone kartonnan ku e e sirkel pa nos wak kon nos ta bai hink'é den otro. Una bes ku bo a pint'é bo ta kita kita e e tur e kartonnan i bo ta bai wak kon bo ta bai peg'é na otro. Den nos den mi geval akinanan Nos a bisa ke nos ta e peg'é ku hero. E hero aki si nos sak'é bo ta wak ta e hero ku tin einanan. E hero, e konsepto aki a wòrdu reflehá bèk ariba e mal. Anto kinan mi tin un wèlderdó, señor Phil Schouten ku normal ta yuda mi las. I e ta, nos ta traha e mal, anto kinanan despues ta kon nos ta, e ta, e ta hasi su laswerk. I e ta un manera hopi efisiente ora bo tin ku traha mas ku un pis. Esaki ta mas ku un pis. Ke men tin mas hende, bo ta mira tur e partinan i kaba ta helasa i nan ta prepará pa wòrdu hinká den otro. Ke men ora bo ta bai traha mas ku un pis ta hopi bon pa bo traha un mal. I tambe semper, ami semper ta traha ku tekening, pasobra bo ta hasi trabou di esunnan ku tin ku bai dekorá despues hopi mas fásil. Si si tur no ta simetris, ta sera hopi bon riba otro, ke ben una bes bo duna nan un modèl, ba keda kla ku uno, nan por kuminsá kòrta e kartonnan, kuminsá diseñá lokual nan ta bai pone riba i bo koi esaki, bo koi esun ku bin despues di dje, tur kos ta fet. Paso pa nos ku ta traha body piece, nos eindproduct ta ora nos keda kla ku full esaki. Ainda bo tin e parti di e shoulder ku mester wòrdu hinká den otro. E shouldernan tambe tin nan bracketnan ku mester wòrdu heles i kònòpinan ku ta bai wòrdu hinká den otro ku esaki ta algo ku despues bo por transportá hopi fásil. Paso bo ta kita esaki, bo ta kita esun e banda ei, bo ta kita e sirkel su tras i bo ta transport'é asina aki den bo outo. E ta algo un modelo helas ku e ta tuma tiki mas trabou ma tin biaha ora bo bai den grandi mana esaki ya ta un pida grandi ki tras tambe nos por wak un otro basta grandi circle ora bo ta bai den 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 diseñonan grandi asina aki ta dificil pa transporta nan y hopi biaha nos ta traha nan for di mas pida. Cuanto tempo bo ki ora bo ta traha riba un cos asina aki nan? Anochi, madruga, den weekend y Y e parti bon di dje tambe, si nos wak e model aki kon e ta hinká den otro. Esaki ta di Melissa? Si, esaki ta di Melissa. Melissa ta bin personalmente kinan. E esaki ta wòrdu traha riba su kurpa ku diferente toolsnan speshal ku nos tin. Y e ta fit eso, na manera di bisa. Un hende cu mas o menos e postura aki tambe por ta, e lo por fit. Ma esaki ta algo cu sec ta pas melesa. Nos ta caba, nos trabou ta caba ora bo ta traha body piece, ta den e geval aki e ta caba kinanan. Ora ta nos mesun seccion hopi biaha, esey ta mi, mi casá Isabel Dammers, e ta responsabel pa nos seccion y e ta hinca e parti Esakinan den otro. Esaki nos ta mira un shoulder piece, ya caba un tiki decora y drecha cla pa subi caya. Kinanan ta e rekinan cu m'a demostra kinanan cu bo tin bay hinca den otro. Ma esey ta bira esaki ora? E si, e rekinan aki, t'e bracketsnan cu ta worde poni aki tras, e cuatronan. Ku su blòknan ku bo ta hinka e e vleugel lokual lo bai bin su tras. Esaki ta lokual ta karga tur e partsnan bani patras. Ma tur lokual tur lokual bo traha bo pega kinanan bo ta schuif despues aden. Mas tur ta traha riba otro ke mena ta wak. Correct. I bo ta sak'é bek i bo pis por wòrdu desarmá den diferente pida. Pero e ta di hero, no? Aluminium ta hopi light. Aluminium. Esaki so ta hero. Tur lokual ta hero ki riba ta ki riba nan. Ok. Si bo wak e peso di di esaki ta di dor di e poko heronan. No ta hopi, ma aluminium ta algo hopi hopi light mes. Pa nos continua cu e ultimo parti di nos informacion, obviamente nos ta bay wak un rato kico ta kico di nos tempo pa e dia di awe. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Pa awe djabièrnè 20 di yanüari ku nos tin un shelu parsialmente nublá i no ta spera muchu kambio den e tipo di e tempu ku nos tin awe. E aire den e nivelnan mas abou di atmósfera ta relativamente seko i esaki ta hasi ku por spera sigur yobidanan pero no di e tantu importansia ei. Si yobe, lo ta masha nada den oranan di awe mainta i ta mustra ku esaki lo ta pariba di brug i e chèns lo varia di lugar. Mayoria di e nubinan aki ta pasa bai riba lamá. Riba Oceano Atlantico tin un sistema di presion halto cu ta influencia nos biento suplando modera for di direccion oost entre 12 pa 30 kilometer pa ora, durante dia por tin rafaga di 50 kilometer pa ora. Condicion di lama ta basta trankil na e costa zuid cu olanan entre un cu dos pia, na e parti oost te noordwest tin olanan cu di cuatro pa seis pia. No tin ningun alerta di importancia pa usuarionan di lama. Solo ta baha awe djabièrnè seis ora i 35, mañan djasabra solo ta sali bèk seis minüt pasá di shete. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo, deseando bo un dushi fin di siman. Nos ta topa djis aki rato ku nos promé invitado di awe, ku nos ta bai kombersá over di ora bo bira malu, unda bo ta bai promé. Djis nos ta bèk ku bo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience, most professional blend. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Mata, flor y un jardín precioso ta loke ta crea un ambiente di tranquilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 2 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardín cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y tranquilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 2 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Hañando un tremendo bendicion, nos ta contento di tin bo hunto cu nos aki ta Nos Mainta. Nos a cuminsa cu e parti informativo caminda cu nos tin nos bishitantenan. Y nos prome invitado pa awe, mi kier a gradici inmensamente pa a acepta e invitacion aki pa nos por papia un tiki over di malo. Pakico malo? Pasobra ora bo bira malo, bo ta yama bo dokter. Pero hopi biaha cos no ta bay manera mester ta. Bo tin un dolor di cabes anochi, nan ta core bay di biaha pa Insam of na Eerste Hulp, na na hospital, siendo cu pa e dolor di cabes bo por a bay e dokter na warda. E detayenan asina aki nos ke papia un tiki over di dje. Pa mi ta un placer di tine hunto cu mi, Dòkter Anthony. Un feliz mainta, danki pa acepta e invitacion. Na bo ordo. Ora bo bira malo, hopi biaha nos ta haci cos fout. En bes di nos yama e dòkter di cas, cu ta despues di ora di trabou, nos no ta bay e dòkter na warda, pero nos ta core bay un Insam of un Eerste Hulp na hospital, caminda bo ta poniendo en principio un presion Sin mester. Sí, esei ta kuadra. Bo por hasi un par di aspektonan ora bo bira malu, despues oranan di nos ofisinanan. Nos komo dòkter di kas ta responsabel pa nos pashèntnan, tambe despues di ora di ofisina i nos a kòver esei dor di hasi dòkter na warda. Bo tin. dòkter na warda pariba di brug i bo tin dòkter di warda pabou di brug. Desde kuater aña nos ta ubiká tambe den hospital, nos no ta pafó mas di hospital. Ora bo tin kasonan ménos urgente, bo por bai dòkter na warda. Dus bo por bai dòkter na warda, bijvoorbeeld si un mucha tin keintura halto i no ke baha despues ku bo a duna e tratamiento, òf bo sinti bo kurpa ègt malu ku bo ta bisa asina aki mi no por pasa e anochi. E ora di bo por akudí òf pariba di brùg na dòkter di warda òf pabou di brùg serka nos. Pero mi ta kere hopi hende ta tuma asina fásil, nan ta yega mas lihé na e hospital ku nan ta yega na e dòkter ku ta na warda. Hopi hende mi ta pensa tambe ku, sa, mi ta kustumá ku mi dòkter di kas, mi ta kustumá ku mi dòkter, pero ora yega e momento mi no ta bai riba un dòkter di warda, mi ta preferá bai e ora un un insam òf un hospital. Enta esei ta fout? En prinsipio si, pasobra pakiko nos tin eerste hulp? Eerste hulp ta pa kasonan di emergensia ku ègt bida ta na peliger. Dus Esei ta pone ku si bo haña un atak kurason, bo kibra algu, bo haña un stroke, eseinan ta konan ku e momento ei mester wòrdu tratá. Pasobra si e no wòrdu tratá, un hende por bira òf mas malu te ku fayesé di esei. Ora bo bai un emergensia, dus un eerste hulp, unda nan ta trata esakinan, hopi bia nan ta hopi largu bezig ku un pashènt, pasobra nan tin ku stabilisá e pashènt, hasi tur sorti análisis, tur eseinan ta tuma tempu. Si bo tin konan ménos urgente, eseinan ta bai warda, pasobra esei no ta matter ku, bo misa life or death, ku si bo tin, si bo tin un stroke òf un atake kurason. Anto e konan ménos urgente, eseinan anos por hasi. Na huisartsenpost, dus ora bo bin hospital nan ta i nan ta wak promé kiko bo tin, esei nos ta yama triage, i si e ta algu ménos urgente nan ta manda bo e dòkter na warda ku ta sintá tambe awendia eyanan. Anto nan ta atendé bo. Loke si nos no por hasi na dòkter na warda, nos no por hasi tèst di sanger, nos no por hasi echo, CT scan, ni manda bo e ora ei na un spesialista, pasobra eseinan no ta konan di urgensia. Eseinan por warda te siguiente dia ku bo dòkter di kas por regel'é pa bo. Dus nos ta hasi tratamentu na manera, bijvoorbeeld un mucha tin keintura, tin infekshon di orea, òf e tin un bronchitis, nos tin ku pone na mashin p'e hala rosé, p'e P'e bronchitis por aliviá, eseinan ta konan ku nos por hasi. Tambe manera un hende a kòrta su mes, nos por stitch, nos por lijm, e kon ei nos por hasi. Si akaso tòg bo bin serka mi i mi ta pensa, wou, eigenlijk loke bo tin tòg ta mas urgente ku nos a kere, mi mes ta verwijs bo dor na eerste hulp i bo ta wòrdu atendí na eerste hulp. Kiko ta e konsekuensianan, ta interesante pa sa esaki, kiko ta e konsekuensianan ku mi ta yega eerste hulp Meneer ku bo a kaba informá mi ku nan ta chèk promé kiko ta e urgensia pa bo i si ta algu ku bo por warda bo ta haña bo tin biaha dos tres ora ta sinta warda ki ora nan ta tende bo pasobra tin trabounan mas urgente ku bo ta tuma lugar. Pero kiko ta e preshon ku bo ta duna e médikonan òf esunnan ku ta traha na sea na Insam òf na hospital pa bo yega einan ku simplemente un dole kabes. Laga nos usa e dole kabes komo ehèmpel. Bo ta pone un preshon haltu riba e sistema, pasobra dor ku bo ta sinta einan, tòg nan tin ku bai atendé bo. Pero nan ke atendé esunnan ku ta mas malu promé i nan ke atendé nan bon. I esei tin biaha dor di tantu preshon di tantu hende pafó, hendenan ta rabia, hendenan ta zundra, pero anos ta bisa bo sa kon nan ku no ta dje urgente ei, Of bai dokter na warda of bo por akudí siguiente mainta na bo dokter di kas pasobra bo ta pone un preshon enorme ku bo ta stroba e tráfiko di eerste hulp. Tambe nan por ta bezig ku bo ku algu ku abo ta ménos urgente i un hende ta bin aden, bijvoorbeeld dor di un aksident di outo, nan ta laga nan por laga bo i nan ta bai atendé e otro ku konsekuensia ku bo por sinta ainda warda un par di ora pasobra e otro persona ta bai promé. Wow, kiko nos por drecha e mentalidat aki en prinsipio? Laga nos yama asina pasobra atrobe e ta bai na e konfiansa ku bo tin. Mi dòkter di kas no t'ei, e mi no por warda te mañan i mi no ta bai wak kua ta e dòkternan warda, pero mi ta bai di biaha eerste hulp. Ja. Nou, nos mes a cambia un par di cos den e sistema. Dus bijvoorbeeld, awor nos na dokter na warda ta sinta di 6 or di anochi te 10 or di anochi na eerste hulp. Dus den un, un parti apart, pero bo ta wordo manda ayanan. Esey ta un di e cosnan cu nos a cambia, cu ta baha e presion riba eerste hulp. Tambe, loke bo por haci riba azv.aw tin tambe informacionnan na papiamento, kico mi por haci, puntje, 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 bo por klik eriba nan y ora bo ta wak tambe tur, bo por busca kico bo tin, anto esey por duna bo advies tambe kico bo por haci. Ah, berdad. Mi kese ke informacion tin, mi meen toch nos mester sa con ta haci uso di dje y haciele corecto. N'e momento aki como dokter di cas tin cosnan nobo cu bosan ke traha riba dje? Cu ta ya un tiki prematur pa papia di dje, pero tin cosnan nobo cu e publico por spera? Ya, nos ta bezig ta haci un campaña toch pa concientisa e pueblo kico tur bo mes por haci prome cu bo acudi na dokter. Dus bo por wak riba e website di azv.aw cu tur cos na papiamento. Si bo pa papia un tiki hulandes, nos tin thuiszorg.nl. Esey nan ta e cosnan cu nos ta promote. Beside di esey, ora bo yega eerste hulp y bo ta bay dokter di cas, nos ta purba splica tambe pakico nos ta haciele. Tin hende ta comprende y tin hende no, pero nos tin cu zorg pa nos cuido keda open pa tur hende. Dus esunnan cu mester haya cuido riba e juiste plek, manera nos ta bisa. Dus si bo tin algo menos urgente, ta na dokter di cas. Si bo tin algo hopi urgente, ta na eerste hulp. Pa zorg pa e trafico pa tur hende keda bon y open cu e hendenan cu echt mester di ayuda no tin cu warda pasobra tin un hende cu ta wordo atendi cu tin menos ayuda. Cu tin menos ayuda. Un cos tambe cu a bin hopi dilanti ultimamente ta cu bo ta tende di esaki ta ora cu mi yama un dokter, pasá mi tin mester di un informacion, pero mi no ta haña e dokter pa papia cune. Mi ta haña e asistente dokter of esun cu ta coge telefon, practicamente e ta haci e trabou. Kico bo tin meneer? Ah, si, ok, p'esey mi por haci esaki, pero e ta duna bo cierto indicacion caba. Esakinan ta practicanan normal cu boso ta prepara e hendenan pa duna e informacion aki? Ja, e asistente prome persona cu bo ta papia cune, sea na telefon of na bali, e ta, e ta loke nos ta yama, e ta haci un triage, dus e ta evalua pakico bo ta bin dokter. E tin, laga nos pone esey na prome lugar, e tin secrecia medico, dus e tin beroepsgeheim. Dus e no mag di bisa niun hende nada, solamente ami cu e tin cu overleg cunele. E ta puntra tur e preguntanan cu mester sa. Pakico e ta puntra tambe? P'e mesun asunto. Stel cu bo ta bin cu algo hopi urgente, anto bo no ke bisa nada, e ta duna bo e lugar cu ta mas mas lihe available, pero e por ta ta merdia, siendo cu bo tin algo hopi urgente. Door di splica e asistent, e por wak unda e por hinca bo of con e por yuda bo mas miho. Y tin cierto conan nan mes por handle af. Pan bisa si bo bisa bo sa, mi ta kere mi orea ta un tiki sushi pasobra mi no ta scucha bon, a nan por wak den orea, nan ta wak e sushi, nan por spul'é. Nan ora i bo no mester bin serka mi, pasobra nan a haña training den sierto kona ku nan mes por Ta bon hasi. pa sa esei, no? Pasobra mi bisa, pero juffrouw, abo no ta dòkter, mi ke papia ke dòkter. Mi mi por maginá ku e e e e trabou ei, no, ya, e ta un trabou E ta fastioso, pero mi ta keda isi mi, pero juffrouw, abo no ta dokter, mi ke papia ke dokter, nan ta kon bo ta kuminsá? Ja, e asistentnan nan a hasi un opleiding di dos aña pa siña tur e konan kon pa yuda nos. E kota ku awendia nos ta bira mas grandi, dus nos ta bira mas bieu di edat, dus esei ta pone ku hendenan tin mas mester mas ayuda di dokter. Pa pa complacé tur hende nos tin haci e trabou den un teamverband. Dus con ke asistent por haci e ta hacié, pero no worry, ami ta wak tur cos loke nan ta haci. Ami ta lesa tur cos cu nan ta skibi. Y si bo tin un pregunta cu nan no por contesta mesora, nan ta bisa mi ta bay overleg cu dokter y mi ta yama bo bek. Anto mi ta bisa bo kiko dòkter a bisa, òf bo tin ku bin, òf ku dòkter ta bisa bo sa bai hasi alvast tal i tal tèst, anto despues ta wak bo mañan. Dus semper tin overleg. Nan no ta hasi nada riba nan mes. I dor e sistema ku nos ta usando, nos por wak tur kos kiko nan ta hasi henter dia. Ta bon pa sa esei. Naturalmente. Bo tin e konfiansa ora ku bo yama ku bo ta haña e atenshon ku bo mester. Eksaktamente. Hopi bon. Dokter, nos ta hopi contento di e rato cu bo haña un chance di sali for di bo trabou pa comparti esaki, pasobra ta importante pa nos por duna informacionnan y esaki kisas lo ta un inicio pa campañanan cu ta bay bini. Ora bo bira malo, kico bo ta bay haci? Bo ta bay bo dokter cas? Kico ta e stapnan? E dokter di cas? Si dokter di cas no ta na warda of a cabi traha for ora di trabou, bo ta bay na e dokternan cu ta na warda y si esey ora cu ta mas urgente ante ora y numa bo ta bay un IMSAM of un hospital depende cua ta mas cerca pa bo. Dokter Anthony, hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos y nos ta keda pendiente pa un siguiente rond cu nos ta bay bin bek. Ta bon. Masha masha danki. Ok. Nos ta bay den un break y nos ta bek cu mucho mas djis aki rato. Busca bo Banco di Caribe Tinacount Pone bo placa move cu bo Tinacount Cu mi Banco di Caribe Tinacount Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account Bo placa, bo libertad. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. E miho den cushina bo ta haya na Berloni. Productonan di calidad halto y na bon prijs. Bo cushina ta luci mas cu Berloni. Kabinet moderno cu hopi clase y estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet. Pa bo kamber, den bo baño of den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofa y interior pa bo cas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Y nos ta back pa asina ki nos a continua cu mas informacion cu nos tin pa bo. Y awoki nos ta bay papia otro un tema, siman pasa mas o menos, mi ta si mi ta corda, un siman pasa e tabata cerca nos, anto nos a invite pa e ta back pasobra tin hopi cosnan ke cu comparti cu nos. Nos ta papiando cu Rosanne. Kon bai Rosanne? Bon, bon. Rosanne, kontami un rato asina pa esnan ku no konosé bo, kiko ta bo funshon? Ok. Ami ta un trahadó sosial, dus mi a kaba SPW. Mi tin diesshete aña ta traha ku adiktonan. Adikto. Anto nos ta traha ku diferente problemanan mental tambe, ku bo ta haya bo vooral e parti depreshon. I ultimamente mi, dus personalmente, dus voluntariamente mi a kuminsá duna hopi Charlanan, hopi tipsnan riba social media ku ta Facebook. Anto dor di esei mi a haya hopi hende ta aserká mi i bo ta wak, mi por a wak ku hopi hende ta sufriendo di depreshon. Kiko ora ku bo a kuminsá hasi esei, Kiko en realidat ta un konklushon ku bo a trese? Mi a trese ku hopi hende ta biba den tabú, hopi hende ta biba den e parti di nan ta wòrdu gejudge. Hopi biaha bèrgwensa di pensa kiko ta hende ta papia, kiko hende ta pensa di nan. I esei kaba por hiba bo mas abou, laga nos pone asin ki bo ta bo ta hundi mas den e e problema ku eigenlijk bo ta haña un solushon. Klaro, i e bèrgwensa pa pidi ayudo. Mi ta kere, mane mi ta wak hopi biaha nan no ta bai un psikoloog, nan no ta durf bai un psikiater pasobra ya e ta un stempel si bo ta bai psikoloog of psikiater ta hende loko kual ku no ta hende loko bo ta ta djis ku nos tur semper bo tin momentonan bon i momentonan menos bon ke men den bida no ta bida no ta fasil nos tur tin un lucha hier en daar ku nos tin ku pasa den dje pero manera mi ta bisa tambe riba mi facebook bo situashon aktual no ta bo situashon final dus Bo semper tene na kuenta esei. I hopi biaha hendenan ta keda pegá den pasado òf nan ta biba den presente ku nan no a yega ainda na dje. Dus algu ta bai pasa sosodé aki un luna bo no sa si bo ta na bida, pero ya bo ta preokupá kaba pa aki un luna en bes di bo biba pa awe. Dus i e. Bo tin biaha bo sa bo ta pone bo ta hari, pero ta kosnan ku ta pasa bèrdat, ta kosnan e ta un un. E ta un disturbio mental. Korekto, pasobra ban bisa mi por bisa den mi ramo di trabou tambe, ora mi ta atende ku e klientenan, bo ta wak esaki ke men nan ta bin, nan ta den recovery, pero ya nan ta pensando pafó kaba. Kaminda bo no a traha ainda ni kuminsá riba e paso dis pa awe. Por ya bo ta, anto esei ta pone bo bai den ansiedat, esei ta pone bo bai den depreshon. Anto bo por bisa depreshon ta e parti ku e hende ta sinti un tristesa inmenso, e ta sinti kulpabilidat. Anto op un gegeven moment si bo no tin un hende pa sostené bo òf si bo no papi'é, bo ta bai sera bo mes, bo ta bai uni bo mes ku e por yega te na suisidal. Dus mi ta kere ta hopi importante i pasá tambe ku depreshon ta wòrdu akompañá ku ansiedat. Dus tin hende ta haya manera diferente dolornan físiko, nan ta sinti nan no por hala rosea bon òf bo sa e ansiedat, bai den e lugá, klosofobia, tur eseinan tin di haber ku e depreshon kompañá ku e ansiedat. I ta p'esei ta importante pa buska ayudo na tempu, no? Ja. Mi ta bisa tambe, nos loke ku mi kier a bin kuné, pasobra dor ku mi ta hañando diferente hende ta aserká mi, wak, nos tin ku kuminsá yuda otro, nos mester kuminsá na sostené otro den loke nos por. Bo ta wak un hende ku sierto síntomanan, bo ta wak un hende ta sera su mes hopi, papia kuné, skuch'é. Tin hende a aserká mi tambe pa nos traha un meskos bo tin e NA i AA, dus tin gruponan ku ta sostené otro den adikshon. Nos ke bin ku un grupo awor aki nan ku ta sostené otro den e parti di depreshon. Ke men si bo ta un persona ku a pasa den depresividat i bo ke bo ke yuda un otro hende, bo ke sostené un otro persona por kontakt mi. Anto e ora ei nos ta traha manera un network ke men bo sa si ami no por atende bo na e momento ei nan un otro hende t'ei nan por skucha bo. Pues e ora huntu nos ta uni i nos ta sostené otro. Dus e. E ta un tremendo idea no ke mina bo ta eigenlijk delegá e trabou pa mas hende yuda bo den un situashon i ken mas mihó un hende ku a pasa aden. Korekto. Pasobra esei ta e persona ku por komprende bo mas. E por na bo e guia, e por bisa bo e palabranan kon e a hasi, dus su eksperensia lo por yuda abo tambe, no? I loke mi kier bisa tambe ta ku e pa mayornan paga hopi tino pasobra e teenagernan aktualmente mi ta haya pari mucha, pues ban bisa ku tin problema ku akne, nan ta kai den depreshon. Tambe bo ta haya ora ki nan a kuminsá, ora nan ta kuminsá, nan ta haya nan promé guy òf nan promé chick, nan a broke up, dus a kibra, anto nan no sa kon pa deal ku e emotionnan ei. Bo ta haya esunnan tambe ku ta wòrdu tentá, bully, ku tur e kos ta einan. Dus ta hopi importante pa tin bon komunikashon ku e muchanan, pa asina bo por wak sierto señalnan tambe, no. Pero e ora ta pone mi pensa di biaha e e atenshon di mayor Pa ku e muchanan aki ke men sa tin un kaminda ku kos no ta bon. Bo sa, mi ta kere, hopi mayor awendia no ta fácil, no? Nan ta traha, dus nan no por ta ei constant ku e muchanan. Tin ora bo tin e mayornan ku ta soltera, bo sa, e no ta fácil. Pero si mi ta kere si un tempo, desde e ful e dia, tuma sikiera 30 minuut, un ora, papia ku bo yu, wak kon su dia bai, wak si tin algu ta molesti'é. Dus mi ta kere e base ta di chikito kaba ku e mucha, bo tin ku lanta el ku e por konfia bo, ku e por bin bisa bo kosnan i tambe ku si bo konosé bo yu bon, bo por wak sierto señalnan, bo ta wak sierto. Bo sa, kombersando ku bo awor aki, mi ta mi ta mi mente ta bai riba e organisashon Telefon pa Hubentut. Kaminda e hubentut tin un number Ku mi por yama i mi sa ku tin un hende ta bai skucha mi. Algu asina lo por funshoná den e kaso aki, tin un number di telefon ku mi ta sinti e e sintomanan aki, mi ta sinti e depresi, ku mi por yama i mi sa ku tin un profeshonal òf un hende ku por papia ku mi. Mi ta kere ku sigur ku si. Si nan ta na altura, dus mi sa ku Telefon pa Hubentut ta a duna su su programa, e tin su Bo ta bezig? Sí, sigur ku sí. Mi ta kere tur skol nan mester pasa, bo sa, bisa e muchanan ku pa nan sinti ku tin un kaminda ku nan por yama i haya ayudo. Sigur ku sí, un hende pa skucha nan. Pasobra esei ta importante, un persona ku nan por konfia i ku por skucha nan tambe. Sí, no, pakiko mi a djis duna ehèmpel di Telefon pa Hubentud, pasobra e ta un, e ta un tremendo organisashon ku ta yuda e hóbennan, pero ke bo di nos adultonan ku tin Mi ta imagina un hende adulto den nos en nos bai yama telefon pa hubentud anke bo bo hasié mi ta sigur ku nan sa di guia bo. Sí, mane antes ami mi a trahe tambe nos ta tin crisislijn. Anto mi ta kòrda e crisislijn ei tawata spesialmente pa ful e komunidat, dus si e persona ta den un depresivo òf e ta den adikshon en e momento enanan el a lanta por ta ke mayornan of el a haña un psicotis tur eseinan anto bo ta por a yama anto nos ta manda un verpleegkundige depende di e kaso i un of e sikiater ta bai wak bo hunto ku polis anto e ora e nan di biaha ta wak unda ta bai pero aktualmente no tinele mas dus mi ta kere esaki ta bon ku bo a trese Ivan esaki ta algo super bon mi ta kere ku Pa gobierno tambe paga tino cu nan por trece bek, pasobra e ta algo hopi importante. E ta necesario. E ta jammer cu e ta tey, anto e ta asina importante y awo e no tey mas, mester tin un motibo. Jammer, pero ya, ta cosnan cu lo por bin bek. Sigur, sigur. Biniendo bek riba e trabou cu bo ta haci, kico bo ke bisa nos hendenan awor aki? Mi kier bisa pueblo di Aruba henter cu no tene berguensa Si bo ta pasando den un situashon, buska ayudo. I tambe si bo ke kontakt mi persona pa ondersteun, dus pa nos por traha un grupo huntu pa asina sostené otronan tambe. Si abo mes tin eksperensia ku bo a pasa den sierto situashonnan, bo por duna esaki tambe. Dus bo por duna bo testimonio kon abo a sali for di dje. I asina nos a sostené otro. Dus mi ta bai duna mi number i mi tin mi Facebook page ku ta Roseanne de Cuba. Mi number di telefon ta 563 1251. Dus por yama mi libremente. Anoté bon, 563 1251. Dus e ora nan por yama mi i asina nos ta traha e grupo. Mi por bisa tambe, mi tin hende di Hulanda tambe, tin un psicoloog den Hulanda tambe ku ta kla kaba pa yuda. Dus e ta full open. Men tur eseinan a bin serka bo dor di e loke ku bo ta hasiendo riba Facebook anto Si, mi tin hasta hende di Kòrsou tambe ku a aserká mi. Dus mi mira mane bo a kuminsá duna mi charlanan. Ke mane netwerk ta birando mas grandi. E ta kresiendo, e ta kresiendo. Anto dor di esei siman pasá mane mi a bin den e programa, mi a wòrdu invitá dus mi a bin. Anto awor kinan bo ta mane tin hende ta aserká mi, si kon nos por sostené bo, kon nos por yuda bo, pasobra ta algu ku bo ta hasiendo voluntario. E ta duna bo e sentimentu ku ey nos mester, nos mester di dje. Si, bo ta sinti ku e pueblo eigenlijk ta grita pa e kos aki, e ta grita pa pa tin oido, e ta grita pa tin un steungroep. Dus e ta e ta algu mi ta kere ku mi no a verwagt ku ta bai bira asina grandi, pasobra mi intenshon ta pa konsientisá e pueblo. Bo sa duna e palabra di sosten, di motivashon i wak awor aki nan. Sí, hopi biaha, bo sa, hopi biaha bo bo tin bo mesun famia, bo no ta bai puntr'é. Mi ta preferá di bai puntra un hende otro, un konseho òf un apoyo moral pa mi por pasa dor di un situashon. Pero importante ta señal'é i bati e bèl pa pa asina aki bo haña ayudo. Korekto. Sigur. Roseanne, mi ta kere e invitacion aki nos lo tin cu haci atrobe pasobra e ta un punto hopi importante cu nos ke keda papia riba dje. Sí, sigur. Sigui cu e bunita trabou cu bo ta haciendo riba Facebook, dunando e informacion ora cu bo tin mester di un ayudo. Anke si mi ta bon, tuma e number. Bo por ripiti e number? 563 1251. 563 1251. Tuma e number aki den telefon pasobra nunca bo sa cu bo por yuda un otro cu tin mester di un ayudo. Tremendo. Roseanne, hopi hopi danki pa comparti esaki un bia mas cu nos y nos ta topa bek den un siguiente conversacion. Masha di bon. Nos ta bek aki rato cu mas invitado. Bo no ta wak kon bo ta kore? Anto bo ta burachi? Mi no tabata sa ku mi ta bayendo asina duru, señora. Mi famia ta den outo. Wak kiko bo ta wei kousa awo? Úniko kos ku mi por pidi bo ta sòri, señora. Un beter di mas por stroba bo di yega cas. Ta consciente, usa bo Amigo Didi. Y nos ta back pa asina ki nos continua. Mi tine atrobe mi dilanti kinan e kalender aki, masha masha great mes, e bunita kalender cu potretnan unico saca di nos nos parharanan den nos naturalesa. Nos a invita Greg bia pasa, Greg Peterson a papia cu nos over di esaki, pero a keda hopi preguntanan cu nos por añadi pa continua cu e informacion. Pasobra ta bale la pena, apenas nos ta den luna di januari, E prome blachi di e kalender, pero tin hopi mas potretnan. I ora bo mira e potretnan ya kaba ta un terapia mental. Ki bo di, Greg? Totalmente. Un un trip awe mainta henter programa tabata ban bisa e parti medico, humano, mental, etcetera. Naturalesa ta un di e ban bisa e dimensionnan cu por yuda hende masha masha hopi bon mes. Un hike den naturalesa ta duna bo e parti fisico, mental, relax. Pero tambe gewoon cana riba beach sin sapato na e unda e awa ta mishi cu e tera, bo cana un Terapia tremendo. Tremendo, wak un sunset, tipo di cosnan asina aki ta un medicina bo no por cumpra. Anto hende ta paga masha hopi placa pa bin Aruba pa bin wak y nos tin e Anto nos tin e gratuitamente. akinan gratis, nos ta wak cu ne. Anto esey ta parti di naturalesa tambe. Naturalesa ta algo cu por yuda bo fisicamente, mentalmente, medicamente, emocionalmente, spiritualmente. Dus nos ta underrate naturalesa hopi. Anto Sa, esaki. ora ku ora ku nos no ta aki, ora bo biaha, si bo tin e oportunidat pa biaha, anto e ora bo ta mira kiko nos tin. Sí. Anto den avion sintá un biaha mi a eksperensiá esaki biniendo for di Las Vegas maña mi banda di un meneer ku ta bin pa diving. Anto m'a bis'é bo sa mi ta biba na mi ta biba na Aruba e di wonderful wonderful e di bo por maginá ku bo ta biba na Disney bo sa bo ta biba nèt pafó di Disney anto bo no ta drenta bo no ta drenta den Disney awor kuantu e tin ku paga pa bin te akinan pa asina ki disfrutá di loke ku nos tin di naturalesa i gratis pa nos hasi uso di dje i nos no ta hasi uso di dje òf tambe nos ta daña kos. Ni mas. Pero e parti di trese wak, e un di e kosnan ku nos semper a purba hasi ta trese naturalesa serka e hendenan. Pasobra e otro e otro manera ta un tiki difísil tin biaha, pero bo haya algu asina ki bo kolga na bo kas, Sí, tur pa dia trese naturalesa den bo kas. tin e den bo kas. Nos ta bezig ku Facebook, Instagram, etcetera, etcetera, i nos ta poniendo mas i mas atenshon pa hende Mi duna bo un voorbeeld, e dornasol ta djes un centimeter. Nos a haci blow ups henter un pagina cu hende for the first time den nan bida por wak con bonita un di e bestianan aki ta. Anto nos tin 286 species registra pa Aruba. Mi ta bet bo mi ta bay den cualkier lugar anto puntra un hende menciona mi 25. Mi no 200, just 25, ya caba tin problema caba. Ke men E rubiano no konosé su pais pa ku naturalesa. E no konosé. Anto mi ta purba enkurashá hende mas i mas pa bai afó, bai studia, bai chèk, bai wak. Anto mas nos sa kiko tin afó, ménos nos ta bai destruí, pasobra nos ta kuminsá apresiá loke nos tin. Nos tin, juist. Esei ta bèrdat. I ora bo tin un di esakinan pa un luna largo, pa un luna largo bo ta wak e potrèt aki. E tin informacion, e tin informacion di di kico bo ta wak, bo ta siña di dje. E portret ei mes, no? El a tuma mi bintidos aña pa mi comprende con esei. Bintidos aña? Pa mi comprende con esei tabata funciona. Pasobra mi tabata pasa einan day in day out, weekend in weekend out. Anto un dia mi a wak e Patrishi tuma e e di e bush e e fruta. E fruta. Anto el a haci un romance cune. Ku su dama. Anto ora e momento ku e dama akseptá e regalo, kos ta drecha. Ta wak presis kiko ta Anto hasi. nunka, nunka el a come together, pero un dia el a come together. Anto nèt e dia ei mi a haya manera un epiphany, mi a haya un aha erlebnis nan ta yam'é. Mi a ta tin mi kamera ku mi, anto mi a sak'é. Anto e ora ei E kos, e ora bo ta wak e balor entre bushi ku patrishi, ku bo sa ku naturalesa, e matanan, e e e parhanan, kon tur kos ta eigenlijk interact. Anto e mesun amor ei ta pone e semianan wòrdu partí tur otro kaminda tambe. Ke men Exacto. nan ta yuda otro den nan eksistensia i vivensia eigenlijk. Korekto. Tin hopi kosnan interrelatá. Dus ora bo kibra un kos, bo no sa ku bo ta kibra tres, kuater, sinku, seis mas kos. Anto, nogmaals, Aruba a cuminsa yena hopi, dus nos tin cu echt proteha loke tin resta awor. E tremendo. Hopi atencion ba pone riba esaki, especialmente nos ta mir'é akinan, e cuido di nos nos Shoco. Shoconan. E ta un simbolo, el a bira un simbolo nacional, nos por mir'é riba e placa. Y hopi atencion ta wordo haci na esaki. Sí. Wak, tin e shoco, nan ta yama un burrowing owl. E ta, e ta un uil cu ta bay bou tera. E continente americano ta e unico continente unda tin animal cu ta bay bou tera asina ki manera e shoco. Tin 26 subspecies. Anto Aruba tin un di nan cu ta full na Aruba so bo ta haya, esey ta e shoco. Ke men si ora esei desaper di Aruba, e no ta existi mas na mundo. Pero e ta e ta un e ta un e ta un parhara nacional? E ta E ta endemico. No ta un parhara cu a imigra? No, den pasado tur cos a imigra. Den pasado henter mundo, hasta humano a imigra bay tur caminda. Ya, ta bunita, Pero hopi bunita. e e pregunta ta, Kon largo pasá el a yega Aruba? Anto nos ta estima kasi dos miyon pa dos miyon i mei aña pasá kaba e shoko tabata na Aruba. Pasobra el a kuminsá desviá masha hopi mes di e otro burrowing owls den region, den Venezuela, Colombia, etcetera, etcetera. Dus esun di Aruba a bira úniko, e ta mas chikito, e ta pone ménos webo, e ta pone kuater webo so, tin biaha sinku. Esun na Merka, por ehèmpel, na nort ta pone diesdos webo. Pero kinan tin mas skarsedat di kuminda, dus e no por haya asina hopi yu. Bo ta komprende? Riba esei si, esun na nort tin e winter. Nan no ta broed den winter. Esun di Aruba por broed dos bia pa aña si haya chance. Anto yora e cuatro webo ta bira ocho webo den un aña. Dus e ta up and down. Loke a pasa ta cu nos a kita nan lugar di broed. Nos a kita tur nan lugarnan. Anto nos a haya un contacto na Oregon cu un meneer cu a specialisa den traha e neishinan aki. Nos a trece Aruba, el a siña nos con pa hacié. Awor nos a pone manera 70 di e neishinan ki caba. E ta funcionando? Hopi bon mes. Hopi, hopi bon mes. Anto e ta duna nan un chance, un, un alternative. I nos ke yega na 500 di e neishinan ki rond di e isla. Um, nos tabata papiando di 200 par di shoko ku a keda resta. Anto e ta inkalkulabel pa nos sa unda e breaking point ta ora e baha bou di un sierto kantidat ku despues e ta, e ta vanish. Nos no por tuma e riesgo ei. Dus nos tin ku purba hisa e kantidat di shoko ku kualkier kos, bo sa si asta bin un vogelgriep òf whatever, ku nan ta reduce di tal modo ku nan ta bai extinct. Dus nos tin un moral obligation. Esaki no ta konta pa e shoko so, ta konta pa e prikichi tambe. Anos ta focus mas riba e shoko, pero nos ta traha huntu ku e dos organisashonnan, Parke i e Global Owl Project. Pero Parke ta bezig ku un proyekto studiando pa dos aña pa e prikichi tambe. I nan ta bezig. Prikichi tambe ta hasi hopi falta. Antes ta tin asina hopi, anto. Nan ta nan ta bai traha huntu tambe. Nos ta sostené nan, pero nan ta tuma e lead ku e prikichi. Anto nan ta bezig ku un organisashon hulandes pa esei. E parke a bai un stap mas leu. Nan a kuminsá studia henter e asuntu di e lora, pa reintroduce e lora bèk na Aruba. Anto esei lo ta fenomenal, mundialmente fenomenal si nos por logra esei. Dus nos tambe ta sostené e parke den esei. Na unda na unda e e e shokonan aki ta ta brui mas? Normalmente shokonan ta brui terenonan mas habrí. Patras di Lighthouse por ehempel, esei tabata un tereno hopi habrí. E direkshon ei unda hospital ta tabata ta den pasado tur e lugarnan ei tabata habrí, shoko tabata einan. Shoko por bo ta haya mas pariba na ban bisa e parti di Colony bai atras rondó einan. E problema ta ku nos a kuminsá kita tur nan lugá anto Dor di konstrukshon. I no solamente esei, nos ta introdusí algu yama adventure tourism, nos ta trese e e aparatonan ku motor ku nos ta rangsak henter e lugá. E tras ta tin por ehèmpel djestres neishi, awor tin un. Ke men nan a destruí mas ku nobenta por sènt di e shoko. Pero no ta e shoko so a wòrdu destruí, hopi di e naturalesa a wòrdu destruí. Dus nos tin ku yega na un manera pa bai hasi e kosnan aki Hopi mas cauteloso cu regla, cu whatever. Bo sa placa ta bay drive nos te cu tur cos kibra. Anto ora e kibra, e ultimo placa nos por come. Ya, so e e e idea di nos tambe ta pa crece e concientisacion pa nos bay om mas voorzichtig cu nos naturalesa. Ke men einan ta bini ku nos mester hasi un invershon den promoshon di e parti di e di e konsientisashon aki. Sí, anto e ta hopi difísil. Sí, pero ta hopi difísil pa haya plaka pa pa. Pa konsientisá? Sí, pa pa karnaval no tin niun falta di plaka. One Happy Island ta un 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 motto ku a kousa algo sosiológiko den nos pais ku ta incredible, ku na mi punto di bista no ta algo ku a yuda nos pais bai dilanti. Nos ta fiesta hopi si, pero awe bo tene diferente problemanan tambe di hende, anto mi ta bèt bo den hospital den e weekend ei, bo ta bai wak kuantu hende ta bai rush bai abou paso hende ta hasi i deshasi etcetera. Pero naturalesa e ta masha dificil pa haya sosten pa nos hasi kosnan bunita ku naturalesa. Un de forma pa asina ki e organisashon por haña e plaka pa hasi e trabou aki ta kumpra e kalendernan aki. Si, sigur ku si. Unda nos por kumpra? E kalendernan aki nos por haña na Best Deal, Na Best Deal. Na Paradera. Nos tin na Dakota, Toko Dakota. Toko Dakota. Chikito pero nan ta yuda nos. Nos tin kuater botika, Botika Eagle, Botica Maria, Botica Noord y Botica Cerro Preto. Y nos tin e tres branch di Up is Up. Un ta na Oranjestad, un ta na Tanki Leendert y un tambe ta na San Nicolas. Ah, mi ta sinti mi ta wak National Geographic. Sí. Masha, masha bunita mes. Anto, esaki ta Aruba? Sí. Tur, tur portret ta saca na Aruba. Mi nunca a publica un portret den niun di e cosnan aki cu no a wordo saca na Aruba. Anto mi tin un nuebe fotografo cu a yuda mi cu esaki. Mi mes por yen'é, it's not a problem. Pero bo ta betrek e hendenan. Anto cada un ta wak na su manera. Anto nos ta hinca nan hunto, e ta bira un producto total. E ta algo hopi bonita. Si mi dis yama nan, ya caba nan cuminsa manda potret. Si, dis pa sostene henter e proceso. Hopi, hopi nice mes. Greg, sumamente contento pa tuma e tempo atrobe pa bin pasobra ta e unico forma cu nos por presenta e ideanan aki, conserva loke ta di nos, pasobra ora no t'ey mas, nos bay bisa, oh, tempo Aruba ta tin hopi. No solamente esey, despues di esey turismo ta bay cay tambe. So, si nos percura cu naturalesa ta bay keda, E tin su balor tambe pa turismo. Tin hopi mas kos ku bo ta trahando riba dje. Sí. No? Sí. Tremendo. Sí. Greg, Anto kòrda bon, e ta bon pa bo salud. E ta hopi, hopi bon pa bo salud. Kana wak e e. Kana wak, bai riba e beach sin sapato, bai den naturalesa, tuma un mei ora, un hike. Bo sa bele a poko poko. E kosnan ei ta un medisina ku ta di the universe ta duna bo regalo, bo no tin ku ni paga p'e. Masha great mes. Hopi bia, un bia mas, hopi hopi danki pa bin un rato cerca nos pa nos comparti esaki y nos bay keda den contacto pa e siguiente topiconan cu nos por traha y tur esaki pa yuda e conciencia di nos hendenan. Un placer grandi. Great. Nos ta bay den un break cortico y nos ta back cu nos siguiente invitado. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Continua cu nos invitadonan pa e dia di awe. Awe ta djabièrnè, contento di tin bo hunto cu nos. Lubida awe nochi Aruba, Tele Aruba lo ta transmitiendo eleccion di Reina cu lo tuma lugar. Nos a menciona nomber bes awemente, esaki lo bay ta riba Plaza Betico Croes. Bo ta keda cordialmente invita pa esaki y si bo no por bay, Tele Aruba lo ta ey pa asina ki presenta tur loke cu bo ta bay wak den e parti di nos celebracion di Carnaval. Pero, Hunto kuné tambe tur selebrashon nos sa ku tin konsumo di alkohòl. No lubidá di perkurá pa semper bo tin bo amigo Didi ku ta bai yuda bo yega kas safe. I ora nos papia di Didi, mesora nos ta pensa Fada. Amina ta hunto ku nos awe. Bon dia Amina. Bon dia Ivan, masha masha danki pa atrobe un otro oportunidat pa ta hunto ku boso. Kontento. Kon ta bayendo? Wel, nos ta tra, nos ta den e temporada druk, un biaha mas, saliendo fe december, drentando januari, februari e parti druk, unda ku nos ta ku nos dushi karnaval. Pero nos tin ku kòrda riba nos amigo Didi. Nos fada ta hopi, nos ta drùk, bezig ku charlanan na skol. Nos ta hopi, hopi kontento ku esaki ku nos ta hayando hopi yamada di skolnan pa duna charla di alkohòl. Nos pa konsientisiá e muchanan, pa kòrda nan e temporada kinan i tambe kompanianan. Wow, aplauso. Sa, hopi bia mi por maginá ku tin un televidente ta skuchando, oh, mi bai na mucha skola, pero e muchanan no ta bebe. Pero kon bos ta bai einan kaminda e muchanan ta? Pero hey, tin un motibu. Ivan, bo sa, e ta inkreibel ora ku nos ta dunando charla, bo ta haya e kontesta di e muchanan. Tin ora ku bo nos ta keda den shòk. Ta gewoon edatnan ku bo no ta ni kere ku ya kaba nan a purba un tiki. Dus kaba ku bo ta purba un tiki, si e mucha gusta esaki, e ta bai keda bebe. I un kos hopi importante ta, children, what children see, they do. Dus eigenlijk loke e ta wak, e ta bai hasi. Dus eigenlijk awor aki nan den temporada di karnaval ta bai tin hopi alkohòl. Loke nan wak rònt, nan ta bai bin ta hasi. Dus nan lo tin un influensia hopi grandi riba nan. I ora nos bai skol, ku nan bisa nos, Ah no jefrou, pero ami a purba Heineken, Balashi. Ya nos ta papia kaba di muchanan di, nan mi bisa ki edat, ya nos ta papia di di muchanan di kleuter, base, kleuter pa bases, kaba bo ta haya nan ta, si amo a purba un tiki. Ora bo puntra nan, fe ken bo a purba un tiki? Fe mi mayor. Mi mayor a laga mi purba un tiki. Esaki ta trese un konsekuensia eigenlijk ku nele, no? Pasobra nan ta bisa manera, ok, mi mayor ta laga mi purba un tiki òf mi ta wak mi mayornan ta bebe tur dia, e ta ok pa ami tambe hasi. Dus e ta hunga un ròl hopi, hopi, hopi grandi. Mi ta kere e konsientisashon aki nos por keda papia aña den aña afó riba dje e no ta bai yega na un punto kaminda ey bo sa tur kos ta bai kontrol. No, pasobra mi ta kere ya el a bira parti di kultura, nan ta konsider'é komo parti di kultura kaba pa esaki. Dus e problema ta djis ta keda bira mas grandi, pero nos di fada ta ey, dus nos ta purba di bai skolnan. No, e ta importante, danki Dios ku boso ta ey pa asina ki a sali dilanti na papia ku aki, pasobra si no ta asina anto yori niun hende no sa, niun hende no ta tende òf niun hende ta ah no, ta normal di bida. Sigur ku si. No, pasobra nos di fada ta prokurá pa bai mas skol ku ta posibel, nos Tim ta un tiki chikitu pero nos ta hasi lo máksimo pa tei pa tur skol pa nos por duna nos muchanan e informashonnan korekto. Pasobra nan tin e informashon, no ku nan no tine, pero nan tin esunnan inkorekto. Entonces nos ta perkurá pa bai skol pa yuda e muchanan pa duna nan informashon ku asina por yuda nan tambe. Pero. Ora boso bai skolnan e ta den klas di kada jefrou ku ta pidi pa boso tei òf e ta henter e skol ta bin huntu den, ban bisa, den gymzaal? Tin ora nos tin karusèl Karusèl ta unda ku nos ta bai un skol, anto nos ta bai den gym, anto kada klas ta keda pasa konstantemente pa haya charla, òf tambe nos ta bai direktamente den e klas. Dus tambe nos tin tur dos, tin òf e karusèl ku nos ta pasa i tambe nos ta bai duna gewoon charla tambe den e skol i tambe na e kompania. Esei ta e jefrounan mes ta pidi p'esei? Sí, korekto. E jefrounan òf e kabesante di e skol. E kabesante di e skol ta pidi p'esei. Tambe, sí. Ke men, si bo ta haña e petishon ei, ke men, nan komo e maestronan di skol i tambe kabesante ta sinti e nesesidat aki. Sí, sí, nan, sí, nan, nan ta sinti el sigur paso fada ta sumamente druk. Nos ta, Ivan, nos a habri yanüari hopi druk. Nos ta gradisí na kada un skol, kada un jefrou, kada un kabesante pa por a hasi esaki ku nos ta afó bezig ta dunando nos charlanan i tambe vooral ku alkohòl, vooral awor aki nan tambe den nos temporada druk Pa ku karnaval, tambe mi kier bisa ku amigo Didi ta bai ta den e paradanan. Nos a logra yega na un areglo ku nos lo bai ta den e kuater parada grandinan. Den ki forma? Den ki. Dus nos ta bai tin un trailer huntu ku amigo Didi, anto lo bai tin esun di un beter di mas por stroba bo di yega kas. Ku e koutenan nos ta bai kore kuné durante parada i tambe nos ta purbando di drenta e aktividatnan di parada ku nos di karnaval ku nos por bai para e trailer pa konsientisá e parti di Amigo Didi. Kaminda ku bos ta pará i banda tur hende no ta por mucha. Pero e ta e ta importante. Mi ta kere ku tin na esan ku tin e forma, esan ku tin e kisas e ta un bon idea pa lanta un organisashon Wak, mi den mi den mi organisashon mi tin shen shofèr, mi tin shen amigo Didi ku nos ta ei pa duna e servisio. Pa duna e servisio. Nos tabata tin esei, segun mi tabata ta. Tres aña pasá, fa amigo Fundashon Zinia huntu ku fada a bin ku esei, unda ku despues di parada di karnaval nos tabata tin un bus masha grandi mi skibí Amigo Didi, unda ku esei tabata super bon. E tabata tin kohida, mirando ultimo akinanan ku nos tabata un tiki druk bezig ku e video di december, december nos tabata hopi druk tambe, nos no a logra e biakinan, nos ta bai purb'el si pa carnaval 70, otro aña carnaval grandi, nos ta bai purba bin bek kunel pasobra e tabata Ey ta un bon idea, bastante sumamente mi hopi tin bon. sigur sigur den mi organisacion durante henter e aña, ta un idea, no? Si. Durante henter e temporada mi ta bisa esaki ta un number bo kier forma parti di ta un boluntario, pasobra mi ta magina E voluntariamente esaki tin ku bai ku mi kier hasi uso di e oportunidat di ta un shofèr pa kualkier hende ku tin mester di I dje. vamos nos ta haya message no, nos ta haya message puntra di ora nos papia di amigo Didi hende ta message nos nan ta bisa nos ken mi mester contact pa un amigo Didi pa tin mi amigo Didi dus E ta pidi. Si e ta pidi Loke mi ta sinti si Amila ku e aña aki E amigo Didi ta biniendo mas den boca di nos hende. Si, si si mi por bisa Ivan sigur cu si, amigo Didi ta mas afo awor akinan, mirando tambe e ultimo video grandi cu nos a haci na december, esey a coge un acogida hopi grandi, e video eynan a a haci un impacto riba hopi hende, nos a haya hopi message, reaccionnan super bon, mirando y tambe nos ta trahando un video grandi tambe pa campamento. Dus Temporada hopi, pa e temporada i tambe ta un temporada hopi importante pa hasi e parti di Amigo Didi. Pero tambe pa nos para bek riba ku Amigo Didi ta simplemente no stop di bebe. Nos no ta bisa bo, bo no mag di bebe. Dis ku si bo ta bai bebe, sòrg pa bo tin un Amigo Didi pa hiba abo kas, pa abo yega bon i sano i e otro personanan tambe yega sano. Claro, esei ta hopi importante. Hopi, hopi importante mes. Pero tambe boso bai logra boso meta si. Pero ta un tremendo idea balando un organisacion cu tin un cantidad di chauffeurnan cu ta disponibel pa e dia ey, ya, recompensa lo bin di un of otro manera. Sigur cu si falta trada ta purba di haci lo maximo, dus mi ta sigur cu nos lo logra pa Carnaval 70, sigur cu si. Pero si bo no tin bo amigo dia di, busca un friends, un famia, un hende, bo sa djis yama, bisa nan cu bo por Hiba bo bo cas un rato pa bo yega cas sano y salvo. Bo sa e koe ta asina asina nice no ku bo por depende riba un hende bo ke enjoy anto tin biaha ku bo ta konsiente bo ta bisa sa mi ke enjoy pero mi no por hasi muchu pasobra mi no tin un hende mi tin ku kòrda ku mi tin ku bai kas Korekto. Ke men si bo ke ègt enjoy mi ta bisa e grupo yama Los Laga Bai tremendo nòmber ku semper mi a gusta e nòmber. Tin un hende pa hiba bo kas, bo sa ku na final de parada tin un hende ta bin buska bo, e ta hiba bo sano sano i salvo bèk na bo kas i bo ta yuda esunnan tambe ku ta riba trafikando riba kaminda. Korekto, si. Pasobra abo tambe por kousa un aksidente kaminda un inosente ta bai haña den un desgrasia ku e no plania p'e. Korekto, i si ora bo kousa esaki, un sòri, manera ku e video ta bisa, No ta bai yuda un persona ku pèrdè un ser kerí òf algu asina. Dus, tambe nos ta skucha hopi di e personanan òf e hóbennan awor akinan ku ta bebe, nan ta bisa, sí, pero mi ta bon. Nan tin drenks aden, pero mi por stür, mi ta bon. Pa bo, bo ta bon, pero bo no sa ora bo bai stür kiko bo por akoshoná. Bo refleho. Bo refleho, korekto. E ta un tiki mas slow ku normal. Des bo abo ta sinti bo ok y ya manera nan ta bisa awendia nan ta pa nan e ta zuiver tof pa bebe cu tur esakinan des fada ta hopi druk bezig. Hopi great. Si, sigur. Well, hopi contento di a pasa un rato pasobra e ta algo cu bo ta tende constantemente den e programa aki sigur constantemente ta bin dilanti atrobe pero nos ta haciele pa concientisa. Sigur E ta cu si. manera e propaganda cu nos ta haciendo pa asina ki Konsientisá bo ku bo ta bai bai have fun. Den bo famia tin hendenan ku no ta bai i ku nan tin un rijbewijs, nan papelnan ta na òrde. Mi ke men pidi un fabor, ey bo por hiba mi kas ora mi kaba? I mi ta sigur ku nan ke hasi el. Sigur ku si Ivan. Nos di Amigo Didi, di nos di parti Fada, kier gradisí boso pa e espasio un biaha mas. Semper kòrda riba bo Amigo Didi, si bo ta bai bebe. Dal un, dal dos, kòrda di tin bo amigo Didi pa abo i p'e otronan yega sano i salvo kas. I nos ta sigur ku nos lo bin hopi mas bia pasobra tin hopi mas kos pendiente. Exactamente. Sigur sigur esaki ta boso kas. Yes, masha masha danki. Nos ta bek disi ki rato ku mucho mas pasobra nos tin nos siguiente invitado ku ta para e nan mes serka serka di nos pa nos por kombersá kuné over di un tema hopi spesial. Disi nos ta bek ku. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta back pa nos continua cu e programa. Nos tin awe nos amiganan di web. Nos tin aki na Mark hunto cu Asha. Con ta? Contento di wak bosnan. Danki pa acepta e invitacion y contento di tin bo of bosnan pa nos por tin un tiki mas concientisacion paso awe si ta un dia di concientisa. Nos por keda papia hopi cos paso awa ta costoso. Us'é konsiente. Hopi bon! Kiko nos ta bay siña di bo awe? Sí, exacto. Manera nos a tende Greg a bisa awor over di naturalesa, awa ta parti di nos naturalesa, dus nos tin cu conserv'é tambe. Mas awa nos usa, mas impacto e tin riba naturalesa, pasobra pa nos produci e awa nos mester di combustibel, I ora nos kima e kombustibel, bo tin emishonnan venenoso den medio ambiente. Dus p'esei, e sky no ta e limit, nos mester preservá nos awa tambe. Anto, den e kuadro ei ta tarea sosial di web, nos responsabilidat eigenlijk pa kontinuamente nos konsientisá nos komunidat ku nos tur ta kliente di web, nos tin ku konsientisá pa usa bo awa konsiente. Anto nos ta usa awa pa komo produkto básiko, ko pa nutrishon, pa higiena, pero tin biaha nos ta skohe nos mes tambe pa us'ele pa produktonan ku no ta básiko. Por ehèmpel, ora bo skohe bo gusta mata i bo ta skohe pa bo tin un hardin hopi grandi òf bo kier un pool, e ora nos por bisa eigenlijk ku e konsumo di awa pa eseinan ta un tiki luhoso. I semper nos ta bisa tambe ta un choice di kada un na kiko e ta gasta su awa, pero mester ta konsiente si. Mester konsiente. E ta bon pa nos por siña kuantu awa nos ta basha pa moha mata. Moha mata kada basa un dia, kada pasa dos dia, òf mester yena te ki ora ke ta basha over. Dus e ta detayenan hopi, ami ta un hende ku ta gusta mata. Sí, i no esei so, Ivan, bo tin matanan ku no ta tuma hopi awa i bo tin ku tin ku haña tur dia. I kiko nos ta hasi? Nos no ta tene kuenta ku esei, nos ta planta matanan ku mester di hopi i matanan ku mester di tiki huntu. Anto e ora ei, Jerry bo no sa kuater. No, bo no ta usa e awa konsientemente. No ta un, awor ku e papiando mi tin un bon idea pa pone kua mata tin mester di dos dia, bo ta pone un sticker na dje. Sí, òf bo ta pone tur esunnan ku mester di hopi awa, bo ta pone huntu. Huntu. Anto esunnan ku ta tiki awa, bo ta pone otro lugá. Anto Mi asina. hasta hoga nan. Sí, sí, asina bo tin yen tep ku ku ta trese kambionan chikito, pero ku no tin ku por tin un influensia grandi den bo konsumo di awa. Nos kombersá ku Mark un rato. Mark, kiko nos ta siña for bo? Well, eigenlijk vamos a e, e parti mas importante pa um, pa maneha bo uso di awa ta bo pa bo ta consciente di eigenlijk cuanto bo ta usando. Bijvoorbeeld, um, ora nos midi e consumo pa luna, nos ta midi den kub, cu ta 1000 liter, un kubieke meter. Pero Ivan, mi mag di puntra si Ivan sa cuanto kub Ivan ta, um, ta usa pa luna? Tin un idea di e, e consumo? Ami sa cu mi ta, uh, mi ta conta, uh, nos a usa segun mi rond di cinco. Eh, cuatro, rond di cinco. Si. Cinco kub, ban bisa pa un, pa, mi sa situacion, pero un famia on averahe, of un persona averahe, un persona adulta on average ta usa 3.5 Tres, ok. kub. Pero esei ta un persona, ta bisa e, e averahe. Tin cu ta usa mas, tin cu ta usa menos. Of un famia di cuatro persona ta usa averahe 14 kub pa luna. Ok. Dus si bo konta e 3.5 kub pa luna, anto bo bo um, dividié door di 30 dia, pa dia un persona adulto lo konsumí ongeveer 120 liter pa dia, dus 120 liter. Pero si bo bai break esei down, bo, um, um, bijvoorbeeld un baño di un, un quick shower di 5 minuut, bijvoorbeeld, ya ta kosta, kosta bo 60 liter. Dus ya esei ta ongeveer mitad di bo konsumo. Pero pa hasi tur esaki mas fácil, locual nos tin awor aki riba nos website ta un online calculator. Dus si bo bai riba nos website webaruba.com y bo ta haya un pop-up di biaha cu ta hiba bo na e calculator. Y e calculator ta hopi simpel. E ta hasi bo pregunta, un, un pregunta a la bes. Dus bo ta haya gewoon un pregunta riba bo screen y bo ta just contesta bijvoorbeeld cuanto biaha pa dia bo ta um, usa labamano. Pa labamano of skeiro djente, anto bo ta, bo ta um, drop, bo ta haya un drop down. Bo ta skohe e sifra, anto bo ta bai next. E ta puntra bo bijvoorbeeld kuantu biaha pa siman bo ta laba paña. Anto bo ta bisa tantu, pero bo ta bisa tantu mi ta laba na man i tantu mi, of tantu mi, of, no, bo ta bisa tantu, kuantu biaha pro, promé. E ta puntra bo despues si bo ta usando un top loader wasmachine of un front loader wasmachine bijvoorbeeld. Te asina e ta hasi bo diferente pregunta over di e frekuensia ku bo ta usa awa pa dia of pa siman, pero tambe kon bo ta us'é. Esaki lo yuda bo na kiko e meta final ta p'esei? Sí, dus e dus ora bo kaba di kontestá tur e preguntanan, bo ta bai un sifra ku ta un sifra teorétiko di kiko bo ta suppose di usando a base di e e kontestanan ku bo a duna. I si bijvoorbeeld esei sali 3.5 kub pa luna, i ora bo sa ku bo ta on average bo ta bon, bo ta huntu ku e averahe, I bo sa ku bo lo por hasi ménos ku averahe, pasobra averahe ta e gemiddelde, tin ku tin tin ku ta usa ménos, tin ku ta usa mas, pero bo sa ku bo ta oké. Pero si bijvoorbeeld bo a sali seis kub, anto pa un persona, anto a di ora bo sa ku bo ta hopi mas ariba di averahe, anto e e kontesta ta bai na bo un gráfiko tambe ku ta bai mustra bo unda e konsumo, unda bo konsumo ta konsentrá mas. Bijvoorbeeld si ta den bañamentu òf den flushmentu di wc òf por ta muhando bo matanan. Dus e gráfiko ei ta bai duna bo un indikashon unda bo por hasi bo esfuerso pa bo save mas konsumo. Hopi bon. Asha, bo mesa e e ta kosnan ku web ta bin kuné dilanti awor aki pa yuda nos ta mas konsiente i pa nos tin un idea na kas Tuma un tiki tempo pa hasié, pasobra hopi bia nos no ta hasié, no? No, i i bo por hasiele komo un family project, no? Ya. No yena e online calculator bo so, no, yama bo yunan aserka, laga bo yunan kontestá, pasobra yori nan tambe ta bira konsiente ku nan no por baña dies minüt òf diesinku minüt, pero pa mantené na sinku minüt. Hopi bon. Tin tin kosnan fásil, skohe un kantika ku ta dura sinku minüt, Pone toca mientras bo ta bañando y ora e cantica caba bo sa bo tin cu pag'e. Si, y y ya asina tin hopi. Kosnan chikitu ku nos por hasi sin ku nos ta sinti un efekto grandi den nos lifestyle. Fantástiko. Mi ta konsehá bo apliká, si bo no tine ainda, apliká p'e hasta riba bo telefon bo por tine awor aki. Bo ta bai riba e web Aruba. Webaruba dot com. Webaruba dot com i bo por tine i laga esaki yuda bo baha bo konsumo di awa pa pasobra e awa ta birando karo. Kuid'é. Masha masha danki. Danki tambe nan. Nos ta djis di rato ku muchu mas. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Back na nos parti casi final caba nos tin nos ultimo invitadonan pa awe mainta. Nos ta conversa cu Joel y Rubiela. Un tema cu ta hopi discuti den nos comunidad y mundo completo eigenlijk bo ta tene nan ta papia di dje. Nunca tin cosnan pareu, semper tin un ke otro Situacionnan cu un no ta di acuerdo, esaki ta di acuerdo. En todo caso, nos e combersa awe over di matrimonio di e mesun sexo. Nos tin akinan Joel. Joel, kico nos tin cu siña di bo awe? Ivan, bon dia. Danki pa e espacio. Mi ta kere tin un preocupacion memey di e pueblo. Mi ta kere despues cu Hof a dicidi cu e ley homosexual of di e mesun sexo ta wordo legalisa, mi ta kere a bin un preocupacion. Mi ta kere cu tin hopi cosnan cu nos mester ta pendiente of ta consciente pa cu e ley aki. Mi ta kere na prome lugar si mi coy e parti laga nos bisa spiritual biblico ni e parti di Dios. Nos por wak cu Dios a ta esun cu a crea matrimonio y el a crea entre homber y muher y pa cu Pa ku e ta e diseño di Dios, e tin un manera ku e ta bai funshoná bon, pasobra atraves di un matrimonio di hòmber i muher, yunan ta bin, famianan ta bin na eksistensia, i asina e poblashon ta sigui multipliká. Awor nos tin esaki ku ta loke ta biniendo komo lei supuestamente, ta e ta den kaminda. Ta bin hopi preokupashon. Mi ta kere un di e preokupashonnan mas grandi ta. e efecto cu e ta bay tin riba nos. Mi ta kere una bes cu nos stablece esaki como ley bisando cu e ta bon pa homber cu homber casa, mirando un rato cu e ta antinatural, pasobra cu Dios a crea e e base cu e ta entre homber y muher. Awor si nos papia di e parti laga nos bisa cientifico of biologico, tambe e ta funciona entre homber y muher si nos separa nan dos for di otro. Pero si nos pensa un rato, nos tin cu realisa y analisa cu for di e momento cu e ley wordo estableci, nos ta mandando un señal p'e comunidad. Nos ta bisando e comunidad cu desde awo en adelante e e matrimonio entre mesun sexo ta bon, ta normal y el a wordo aproba. Pasobra si ta el a wordo aproba ta pasobra cu tin un acuerdo cune. Correcto. Y hunto cu esaki nos mester tene cuenta cu nos tin cu bay haci un cambio. Kico ta bay t'e cambio? Nos tin cu bay educa e muchanan cu ey awo na Aruba e ta normal pa homber cu homber casa of muhe cu muhe casa. Awo kico ta nos pensamento, kico ta nos Laga nos bisa debate, nos nos no kier trece un informacion pa muchanan cu ta bay daña nan manera di pensa y siña nan loke no ta natural, loke no ta normal y cu ta cuadra cu e palabra di Dios. Dus e ta bira algo hopi dificil pa anos cuminsa siña nos muchanan. Awor, e pensamento ta cu no esaki no tin nada di haber cu e muchanan, Pero si e tin di haber ku muchanan, pasobra ku ya nos a haya sa, nos a nos a di di fuentenan, inkluso m'a bin ku un papel ku ta mustra ku ya na skolnan nan a kuminsá siña over di e tema aki, miéntras ku e muchanan segun ku nan ta bai skol nan no ta bai pa siña temanan di seksualidat òf di ideologia di género òf matrimonio di mesun sekso. Pero ya caba el a cuminsa wordo inculca den e muchanan. Laga nos tende Rubiela. Rubiela kico ta bo opinion riba esaki? Wel mi opinion ta cu mi ta psicoloog, m'a studia, m'a studia psicologia, anto bra algo cu antes mi no tabata sa cu m'a cu m'a haya sa den mi durante mi estudio ta cu un no tin no tin un gene, bra, no tin un gene cu ta haci cu un persona ta homosexual. Sea esei ta mustra mi ku engeluk biológikamente, sientífikamente, e persona no ta nase asina. Anke esei ta e sentimiento i esei ta e e standpunt di e personanan di e LGBTQ plus community. Anto bra ami kier pa e personanan ta informá, pa e personanan sa ku esaki ta un desishon, esaki ta nan ta konsiderá esaki ta nan orientashon seksual i esaki ta e lifestyle ku nan ta disidí biba. Pero e realidad, e historial, e ciencia ta mustra nos cu esaki no ta e lifestyle mas saludabel. Pa motibo cu lamentablemente e personanan cu tin relacion cu e mesun sexo nan ta nan ta hopi mas probable di tin STD's. Nan ta hopi mas probable di tin cierto cierto desaroya cierto tipo di cancer. Nan ta, segun e estadístikanan, nan tin un lifespan hopi mas kòrtiku. Sa ku esaki ta mustra nos, aparte di ku Beibel ta siña nos ku esaki no tabata e e diseño di Dios, e siensia, e biologia ta mustra nos tambe ku esaki no ta e esaki no ta e lifestyle mas saludabel. Dus. Kombersando ku bosonan, e e e e punto prinsipal na e momento aki ta kiko Beibel ta bisa i kiko nos komo humano ta disidí òf eskohe p'e? Wèl, ban bisa si nos kier papia un ratu kiko Beibel ta bisa, nos por bisa ku esei ta loke Beibel ta bisa. Si nos kohe parti sientífiko, nos ta bai ripará ku asta e parti sientífiko ta apoyá e matrimonio original manera Dios a diseñ'é, pasobra esei ta e úniko manera pa nos por sigui multipliká, esei ta e manera pa tin famia, pa tin yu, pa e mundu por sigui eksistí. Dus, garando for di e punto di bistanan, awor mi ta kere ku ta hopi importante pa nos komprendé esaki, ku ban bisa e lei, ban bisa awor ki nan ta pa legalisá matrimonio di mesun sekso, pero nos mester kòrda ku LGBTQ plus ta un community. Kiko e community ta representá? E ta representá ku tin diferente otro pensamentunan ku no ta djis homoseksual òf lesbiana òf biseksual, pero tin transgender, tin diferente otro kosnan ku ta akompañá esaki i esaki ta djis un base, un fundeshi ku ta bai duna espasio pa tur otro bin. Mi ta kere nos no por keda sin mira rond, rond mundo, rond wak. Laga nos koy Merca como ehempel. Nos mester wak con el a cuminsa na Merca y nos mester mira unda e ta bayendo. E ta e tin un e tin un crecemento, e tin un acumulacion. E ta cuminsa cu e base awo, pero e ta un community. Mañan es e otronan, e otro ideologianan ta bisa pero nos tambe kier derecho. Nos nos nunca no por lubida e snowball effect of e domino effect cu esaki ta bay tin. Ivan, na mi tabata na Merca dos aña atras, mi ta bay un game room cu mi yunan, anto bra tabata increible pa wak un baño cu tabata universal. E tabata un baño cu homber y muher por drenta den pasobra cu awor tur tin derecho. E e homber cu ta identifica su mes como muher mag di drenta den e baño di much di muher. Kico kico bo a bisa bo yunan e ora ei? No, ban bisa mi yunan, mi yunan ta grandi, nan tin diesinco, diesshete aña, nan sa caba No, di pero esei. pero. No, mi no bisa nan nada, ma djis mustra nan con erg e cos ta. Mi a bisa nan boso wak esei, einan e mundo ta bayendo. I i nan reaccion? Nan reaccion, nan a keda manera asombrá, keda manera wow. Nos ta mucho liber. Kon? Nos, nos ta pensa mucho liber. Nos ta pensa mucho liber kon asina, mi komprende? Ku, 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 den sentido ku mi tin derecho di kis loke mi kier. Sí, Sa? Komo sikólogo. Mi ta, mi ta pensa ku e realidat ta ku èngeluk kada ken di nos por disidí, korekto? Kada ken di nos tin nos sentimientonan, kada ken di nos tin nos manera di pensa. Awor e diferensia ta ku bo tin bo manera di pensa, pero ora bo kier imponé algo, einan ta bin e e mi ta kere e clash entre ora bo tin diferensia di pensamiento. Pasobra ora ku nos kier legalisá algo, e ora nos ta imponiendo algo. Awor anos, si nos no ta di akuerdo ku loke ta bai wòrdu legalisá, e ta nos deber, e ta nos responsabilidat pa para firme den loke anos ta pensa i pa informá nos komunidat di loke ta pasando. I kada ken ku no ta di akuerdo ku esaki, e ora ei nos tin un responsabilidat pa ku nos vos wòrdu tendí. Awor, anos no ta bai obligá un persona pensa manera anos, korekto? Pero anos tin e responsabilidat di wòrdu tendí. Anto mi ta kere ku e kosnan ta kuminsá chikito i e ta sigui, e ta sigui, e ta sigui oumentá. I esei ta nos preokupashon, na unda e por yega. Paso sí, e ta kuminsá ku e legalisashon di matrimonio di mesun sekso, pero e ta bin despues ku mas kos, pasobra e matrimonionan ki na un momento ta bai kier adoptá, e matrimonionan den un momento ta bai kier. Bo bo ta sinti ku nos por par'é? Para kiko? Para e e e loke ta sucediendo awor aki, manera ke ta bisa ku e ta bai bira mas i mas grandi. Wel, mi ta kere den bida. Nos tur ta sali protestá na e momento aki òf nos ta manifestá loke ku nos ta di akuerdo òf no di akuerdo. Wel, nos speransa ta ku sí. Pasobra esei ta nos speransa. Mi ta kere ku mes mesun manera ku un vos por wòrdu skuchá, un otro vos por wòrdu skuchá, e konsientisashon por bin. Ivan ta komprobá, ta komprobá ku ban bisa ora e muchanan ta Nos kresiendo. por rond af si nos tin ku nos por sera e programa pa no hasié muchu largo. Ok. E ta e ta importante ku Ivan a puntra ku si nos por par'é. Esaki ta eigenlijk e momento unda nos por evitá i e manera ta ku firma. Firma bisando cu nos no ta di acuerdo pa e ley ki Na unda nan por por firma? aproba. Na unda nan por firma? Nan por subi Facebook nan di diferente iglesia, nan ta bay haya link, Jesus Bia Nobo, iglesianan Ica, nan por subi nan, Odres Nuevos, nan por subi nan y nan ta bay haya un link. Nos ta bay ta riba caya colectando firma, mañan ta bay tin diferente hende nan riba caya colectando firma. Anto pero loke nos kier ta pa e comunidad comprende e importancia di esaki. Hopi bon. Sigur sigur nos kier invita bosnan bek pa nos por amplia un tiki mas paso esaki ta bay tuma lugar e weekend aki? Si, nos ta bay cuminsa colecta Nos cuminsa, ta bay tin hopi mas cu nos ta bay. Mi kier sigur nos haña oportunidad di invita bosnan atrobe pa nos por papia riba e tema aki. Ta sumamente interesante y un mente habri pa nos por sa esaki. Hunto cu boso nos ta bay dispidi di e programa awe. Tabata un placer. Nos ta desea bo un bon fin di siman. Cuida curpa cu poder di Dios. Nos ta bek den e siguiente programa djaluna awo cu Dios kier. Tur cos bon. Bon fin di siman.